Cara memunculkan warna di kembang api, mari kita lihat mekanisme cara kerja kembang api. Kembang api tersusun dari beberapa bahan, salah satunya sumbu. Saat sumbu dinyalakan, perlahan akan masuk ke selongsong kembang api, dan di dalam kembang api terdapat bubuk misiu. Bubuk ini berfungsi sebagai alat pelontar cangkang udara yang akan meledak di langit. Di dalam cangkang udara terdapat pelet-pelet yang telah disusun sedemikian rupa untuk menghasilkan bentuk api yang diinginkan. Pelet-pelet tersebut terbuat dari campuran bahan yang menghasilkan warna yang diinginkan, misalkan biru menggunakan tembaga, merah menggunakan strontium, hijau menggunakan barium, putih menggunakan aluminium, dan putih terang menggunakan magnesium. Sampai sinau, jadi tahu.